Ei le ei kimangngilh kha zel i hih manin nisim hun simin a kiphawksak huai mihingte i pianzia thunga khatna ah mihingte pen mawh nei mi i hi hi. Rom a lian 3 a neu 23. Mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi. Mi khempeuh a cihna sungah u a sang nang le kei, a nungta nang le kei mi khempeuh lakah kihel ahih manin mi pawlkhatte in leitungah mawhna om nawn lo hi a ci phial zongin Lai Siangtho in mi khempeuh mawh ciat uh hi ci ahih manin nang le kei mawh nei mi i hi hi. Tua pen i phawk det ding kisam hi. A thu nihna ah i sipelmawh ding hi. Rom a lian 6 a neu 23 ah mawhna thaman in sihna hi. Mihing khempeuh in mawh nei a, tua mawhna thaman in sihna ahih manin mawh nei nang le kei tua mawhna hang mahin a hun a tun ciangin i sipelmawh ding hi. Nang le kei thu hong kikhen hamtang ding hi. Hebru a lian 9 a neu 27. Mi khempeuh khatvei si-in tua khit ciangin Pasian thukhenna a thuak ding uh hi. Pasian mai-ah nang le nang dik thuman na kisak zawh leh tua tawh Pasian thukhenna mai-ah na pai kul ding a, tua na ngap kei a, tua na hih zawh kei leh tua teng nang tangin a sem ding mi palai na cial kul ding hi. Ahi zongin i phawk ding thu khatah Pasian mai-ah dik maw dik lo thukhenna om hamtang ding hi, Lai Siangtho in ci hi. Thu lina ah nang le nang kihonkhia zo lo, kei le kei kihonkhia zo lo. Efesa a lian 2 a neu 8 le 9. Thalawhna hang hi lo, hanciamna tawh a kingah hi lo. Bangzah takin i hanciam a, bangzah takin i thalawh zongin tua pen eite in a kingah zo hi lo hi. Tua Pasian hehna, mawhna dan, tawntung sihna panin nang le nang, kei le kei kihon zo lo i hi hi. A ngana ah lametna khat om a, tua pen Jesu Khrist sung bek hi. Johan a lian 14 a neu 6, keimah in lampi ka hi hi, kei loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Ei le ei kihon zo lo i hih manin i lametna ei tungah kinga lo hi. Mihingte lametna pen Jesu Khrist sung bekah om ahih manin tua mah i mitsuan kei leh kilammangin Pa kiang kitung lo ding hi. Tua lampi tuni-in tu hunin na mai-ah om khin zo hi. Kong kawcik tawn zaw ding na hiam? Ka tanzau lam nuam tawn zaw ding na hi hiam? Koi zaw teel ding na hi hiam? Kong kawcik ahih leh haksa mahmah kha ding hi. Ahi zongin a lungdamhuai thu ah kawcik a bangza a haksa zongin tua kong kihong lai hi. Mihing in nisimin i buaina tama hih i pianzia, i hihna thunga kimangngilh kha zel hi. Limlangah i kiat bangin hih teng tawh kisittel zelin ki-en zel dih ni. Nang koi lampi teel ding na hiam? Na lametna koi-ah koih sawm le koih ding na hiam?